Сывлӑх сунатӑп, хаклӑ ентешсем. Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Елизавета Зайцева, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Хӗл сивви хӑратаймӗ, Чӑваш Ен хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрпе пӗрех. Ӑшӑ сӑмах та, савӑк юрӑ та сыватать. Сусӑр ачасене пулӑшас тӗллевпе ыркӑмӑллӑх акци йӗркеленӗ. Юратупа шӳтлемеҫҫӗ. Республикӑри вырӑс драма театрӗ ҫӗнӗ сезон уҫать. Паян республикӑра черетлӗ информаци кунӗ иртрӗ. Тӗп темӑсем: уй-хир ӗҫӗсем еплерех пыни, ял хуҫалӑх ярмӑрккисем йӗркелесси, хутса ӑшӑтмалли тапхӑра мӗнле хатӗрленни тата тавралӑха хӑтлӑх кӗртесси. Информаци ушкӑнӗсем тӗрлӗ ял-хула тӑрӑхӗсене ҫитсе халӑхпа тӗл пулчӗҫ, харпӑр хӑй ыйтӑвӗсемпе килнӗ ҫынсене йышӑнчӗҫ. Шӑнкӑртамри калаҫу ҫакӑн пек ятпа Патӑрьел районӗнче кӑҫалхипе ҫиччӗмӗш хут экономика форумӗ иртрӗ. Тӗрлӗ регионтан тӑватҫӗре яхӑн ӗҫлӗ хӑна килнӗ кунта. Тӗп ыйтусем: республикӑри ял тӑрӑхӗсене аталанма майсем ытларах тупса парасси, ҫӗр ҫинче туса илнӗ тухӑҫа вырнаҫтарасси. Кунта экспертсем ҫеҫ мар, усламҫӑсем, тӗрлӗ тӗн конфессийӗсем, элчисем те пухӑнчӗҫ. Форумра Шӑнкӑртам ялӗ ыттисемшӗн тӗслӗх вырӑнӗнче пулса тӑчӗ. Услам йӗркелекенсен шучӗ кунта ҫулсерен ӳссе пырать. Ҫӗнӗ лавккасем уҫӑлаҫҫӗ, хушма хуҫалӑхсем йӗркеленеҫҫӗ. Тӗслӗхрен, вырӑнти фермерсем аш-какай туса илессипе палӑраҫҫӗ. Хӑйсен продукцине кунта кӑна мар, ытти регионсене те ӑсатаҫҫӗ. Юлашки вӑхӑтра ҫак аш-какай туса илес текен фермерсем, пысӑк хуҫалӑхсем ҫак направленипе вӑйлӑрах та вӑйлӑрах ӗҫлесе пыраҫ. Патшалӑх енчен пулӑшусем ӳссе пыраҫ ку енӗпе. Кунта фермострой туса хурсан 30 процентне тавӑрса парасси те, ҫулталӑкне 5 процентлӑ кредитсем илес енӗпе программа та ӗҫлесе пырать паянхи кун. Унсӑр пуҫне выльӑха страхласан ҫуррине тавӑрса параҫ. Патшалӑх паян пысӑк фермӑсен тӑвассине ытларах тимлӗх уйӑрать. Ҫамрӑк фермерсене тата хушма хуҫалӑхсене пулӑшакан ятарлӑ программӑсем те аван ӗҫлеҫҫӗ. Тепӗр пилӗк-ҫичӗ ҫултан апат-ҫимӗҫпе хамӑра хамӑр туллин тивӗҫтерме тӗллев лартаҫҫӗ ҫӗршывра. Эппин, пур йышши хуҫалӑх валли те ӗҫӗ кал-кал. Чӑваш Енре туса кӑларнӑ продукцие кӳршӗ регионсене те ӑсатма май пултӑр. Республикӑри ял хуҫалӑх министрӗ аграрисен умне ҫакӑн пек тӗллев лартрӗ. Чӑваш Республики пирки калас пулсан, теплицӑсенче туса илекен пахча ҫимӗҫ паян 4000 тоннӑна яхӑн ҫитмест хамӑра тӑрантарма. Ҫавӑнпа эпир ҫитес вӑхӑтра Шупашкар районӗнче, Ҫӗнӗ Шупашкар ҫумӗнче ҫӗнӗ теплицӑсем тума пуҫласшӑн. Кӑҫал ноябрь уйӑхӗнче ҫак теплицӑсене 22 гектарне хута ярсан вара 19 000 тоннӑна яхӑн пахча ҫимӗҫ ҫак теплицӑсенче туса илесси ӳсет вара. Шӑнкӑртам экономика ӳсӗмӗпе ҫеҫ палӑрмасть. Кунти демографи лару-тӑрӑвӗ те савӑнтарать. Ҫӗнӗ урамсем ӳссе пынине те палӑртмалла. Ҫул-йӗр сарма, кӗпер хывма, ача-пӑча лапамӗ вырнаҫтарма ӗмӗтленнӗ, анчах вӑй ҫитереймен ял ҫыннисене пуҫарулӑх укҫи пулӑшать. Ял тӑрӑхне аталантармалли программӑпа килӗшӳллӗн юлашки виҫӗ ҫулта 2 миллиард тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патӑрьел районӗнче пурӑнакансем пуҫаруллӑ проектсем хатӗрленине, вӗсем кӑсӑклӑ пулнине каларӗ. Иртнӗ кунсенче ҫанталӑк лайӑхланни иккӗмӗш ҫӑкӑр пуссинче вӑй хуракансем тухӑҫне самай ӳстерчӗ. Паян республикӑра 57 000 тонна ҫӗрулми пуҫтарса илнӗ. Патӑрьел районӗнчи лару-тӑрупа паллашма пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе килчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Патӑрьел районӗнчи хирсенче ӗҫ шавӗ сӗмсӗрличчен лӑпланмасть. Кунта паян ир пуҫласа каҫченех ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Батырский пӗрлешӳре кӑҫал 237 гектар ҫинче ҫӗрулми лартнӑ. Паянхи кун тӗлне 165 гектар ҫинчен пуҫтарса илнӗ. Улттӑра заправка пуҫланать механизаторсен. И вот вуннӑра каҫхине хиртен юлашки единица анса кайать. Уй-хирте ӗҫлет паянхи куна 32 единица. Турттаракансем, сортировка ҫинче основной машинасем и сухалакансем, акакансем. Ҫӗрулмине эпир механизированно кӑларатпӑр. Пирӗн вот икӗ комбайн двухрядныйсем, пӗр комбайн однорядный. Ҫанталӑкӗ ҫаплах тӑрсан ҫӗр ӗҫченӗсем ҫитес кунсенче ҫӗрулмие пӗтӗмпех пуҫтарса кӗртме палӑртнӑ. Техника та, ҫынсем те ҫителӗклӗ. Пурӗ паянхи куна 60 процентне пуҫтарса кӗртнӗ. Паянхи куна юлнӑ ирхине 500 гектар пурӗ. Вот икӗ кун, икӗ кун хушшинче пӗтерсе пӑрахатпӑр. Савӑнтарать пӗлтӗрхипе танлаштарсан вӑтам урожай ҫинче пирӗн 30 центнертен кая мар. Улмасем пан 240, 250 пыраҫҫӗ ӗнтӗ. Пӗтӗмпе вара паянхи кун тӗлне республикипе 160 000 ытла гектар ҫинчен иккӗмӗш ҫӑкӑра пуҫтарса илнӗ. Сӑмах май, пӗлтӗрхипе танлаштарсан кӑтартусем лайӑхрах та. Иртнӗ ҫулта гектартан тухӑҫ 225 центнерпа танлашнӑ пулсан, кӑҫал вӑтамран 239 центнер. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Рифат Фактуллин, Арена Гавелян. Республикӑра хутса ӑшӑтмалли тапхӑра хатӗрленес ӗҫсем вӗҫленнипе пӗрех. Кун пирки паян Чӑваш Енри строительствӑпа коммуналлӑ хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Максим Иванов ӑшӑпа тивӗҫтерекен компани ӗҫченӗсемпе тӗл пулсан каларӗ. Ҫунашкана ҫулла юсамалла тенӗ пекех ҫуртсемпе хваттерсене ӑшӑпа тивӗҫтерес ӗҫсене те вӑхӑтра пурнӑҫламалла. Чӑваш Енӗн пысӑк пайне шӑпах Т плюс компание кӗрекен предприятисем ӑшӑпа тивӗҫтереҫҫӗ. Хӑш-пӗр вырӑнсенче паян та пӑрӑхсене улӑштараҫҫӗ-ха, юсав ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫак кунсенче ӗҫсем промышленноҫ предприятийӗсене ӑшӑпа тивӗҫтерекен вырӑнсенче иртеҫҫӗ. Вӗсенчи пӑрӑхсен 70 процентне яхӑн кивелнӗ ӗнтӗ. Йӑлтах улӑштарма 6 миллиард тенкӗ кирлӗ тесе палӑртрӗ Чӑваш Енри строительство министрӗн ҫумӗ Максим Иванов. Ҫак лару-тӑрӑва парӑмҫӑсем те йывӑрлатаҫҫӗ. Ситуацию по должникам. Ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх пулӑшӑвӗшӗн парӑма кӗнисене куҫран вӗҫертместпӗр. Иртнӗ ҫулхи кӑтартусене пӑхсан ҫынсем ҫак ҫӑмӑллӑхшӑн пӗтӗмӗшле укҫан тӑкӑрланӑ процентне тӳленӗ. Организацисене вара 86% ҫеҫ ҫитнӗ. Энергетика тытӑмне пурӗ те 82% ҫеҫ. Газшӑн та парӑм виҫи ӳснӗ. Парӑмҫӑсене пӑхмасӑрах ӑшӑпа кашни ҫурта тивӗҫтереҫҫӗ. Специалистсем палӑртнӑ тӑрӑх, кӑмакасене юпа уйӑхӗнче хутма пуҫлӗҫ. Яланхилле ӑшӑ чи малтан больницӑсене, шкулсене, ача сачӗсене ҫитӗ. Унтан пурӑнмалли ҫуртсемпе халӑх ҫӳрекен организацисене. Хутса ӑшӑтмалли тапхӑр кал-кал пытӑр тесе ятарлӑ техника хатӗрленӗ. Хутса ҫунтармалли хатӗрсем тата саппас кӑмакасем те пур. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ольга Пырочкина, Игорь Зверев. Чӑваш Ен тӗп хулинче 30 пин ҫын сусӑр ҫын пурӑнать. Вӗсене пур енлӗ ҫӑмӑллӑх парас тесе Шупашкарти халӑхӑн социаллӑ ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен центрта 2014 ҫултанпа Хӑтлӑ тавралӑх программа пурнӑҫланать. Кун пирки малалла Татьяна Раевская каласа парать. Елена Горбачева пӗрремӗш ушкӑн инваличӗ. Шупашкарти социаллӑ ыйтусене татса паракан комплекслӑ центра вӑл эрнере икӗ хутчен ҫӳрет. Сусӑрсем хӑйсене хӑтлӑ туйччӑр тесе кунта пӗтӗмпех шута илнӗ. Кӳлепепе ҫурта кӗме пандус, специалиста ҫын килни ҫинчен пӗлтерекен чӗнӳ пускӑчӗ те вырнаҫтарнӑ. Сывлӑха ҫухатнӑ инвалидсене яланах пулӑшса пырас тесе ҫак социаллӑ хӳтлӗхсем паракан центрсене килсе ҫӳреме пултарччӑр тесе пирӗн уже пӗрремӗш ҫул мар пирӗн республикӑра программа пур «Доступная среда» тепӗр пӗр. Ҫав программӑпа эпир 2014 ҫултах пирӗн центр вӑл тӗрлӗрен инвалидсене, тӗрлӗ чирпе инвалидность илнӗ ҫынсем пирӗн пата пурте килме пултараҫҫӗ. Куҫ курманнисем, япӑх илтекенсем, утайманнисем паян кашниех комплекслӑ центра ҫитсе хӑйсене кирлӗ пулӑшу илме пултарать. Ку пӳлӗмре, тӗслӗхрен, компьютерпа ҫывӑхрах паллашаҫҫӗ, ӗҫ вӑрттӑнлӑхӗсене алла илеҫҫӗ. В данный момент. Ҫак саманта эпир Excel программӑна вӗренетпӗр. Манӑн ӗҫе вӑл самай ҫӑмӑллатать. Уйрӑм предприниматель патӗнче эпӗ бухгалтерта тӑрӑшатӑп. Мӗн пӗлменнине вара ку центрта тӑрӑшакансем пӗтӗмпех ӑнлантараҫҫӗ. Ҫамрӑк сусӑрсене пулӑшса пыракан «Чӗрӗлӳ» программа центрта 3 уйӑх каялла ӗҫлеме пуҫланӑ. Япӑх куракансене халӗ кунта ятарлӑ меслетсемпе усӑ курса компьютерпа туслашма пулӑшаҫҫӗ. Оснащен программой JAWS. Ку компьютера ятарлӑ калаҫакан JAWS программӑпа тивӗҫтернӗ. Текста наборлатӑр-и е вулатӑр-и, ку питӗ меллӗ пирӗншӗн. Брайль шрифчӗ те, дисплейӗ те пур. Кунта чӑннипех те меллӗ, ҫавӑнпа та яланах килес килет. Социаллӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен пӳлӗмсем пӗтӗмпех пӗрремӗш хутра вырнаҫнӑ. Вӗсене ҫӑмӑллӑнах тупма пулать. Кунта вӑй хуракансем вара килекенсене пурне те пулӑшма хавас. Кунти специалистсем вӗсем тахҫантанпах ӗҫлеҫҫӗ. Эп пӗлетӗп вӗсене. Питӗ лайӑх ӑнлантараҫҫӗ вӗсем. Ман халь акка ҫухатнӑ это медицинский карта, карточка. Халь ҫавна шырама ман военный госпитале каймалла. Социаллӑ ӗҫченсем пулӑшнипе центра ҫӳрекенсем ӳт-пӗве пиҫӗхтереҫҫӗ, тавракурӑма аталантараҫҫӗ. Пушӑ вӑхӑт пулсанах пӗрле пуҫтарӑнса шӑкӑл-шӑкӑл калаҫса ларнӑ вӑхӑтра ҫакӑн пек ал ӗҫӗсем хатӗрлеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Сергей Адушкин. Ӑшӑ сӑмах та сывалма пулӑшать. Ку енӗпе чирлӗ ачасемпе пулӑшма вӑхӑт ыркӑмӑллӑх фончӗ хастар ӗҫлет. Паян марафон хастарӗсем республикӑри ача-пӑча клиника больницине ҫитрӗҫ. Ҫак ачасене урамра чупса выляса ҫӳреме майӗ ҫукпа пӗрех. Анчах чир-чӗре парӑнма юрамасть. Мӗнле йывӑр пулсан та вӗсем сывалма шанӑҫ ҫухатмаҫҫӗ, пурнӑҫшӑн кӗрешеҫҫӗ. Сыватмӑшри вӑхӑт тунсӑхлан ирттӗр тесе пулӑшма вӑхӑт фонд сусӑр ачасене савӑнтарма килет. Ҫитес вӑхӑтра волонтерсем вӗсем валли пултарулӑх лаҫҫисем уҫасшӑн. Вӑй-хӑвата ҫухатмалла маррине кунта килнӗ артистсем те пӗрре мар каларӗҫ. Уявра Раҫҫейри телеканал йӗркелекен «Голос дети» проектра ҫӗнтернӗ Данил Плужников та юрларӗ. Арҫын ача пултарулӑх ҫулӗ такӑр пулман, анчах пур ҫӗрте те ӑна ыркӑмӑллӑ ҫынсем тупӑнса алӑ панӑ. Халӗ Данил хӑй те хӑй пек ачасене пулӑшма тӑрӑшать. Помощь нужна многим. Пурне те пулӑшу кирлӗ. Маншӑн кирек мӗнле ырӑ кӑмӑллӑ проект та пӗлтерӗшлӗ. Эпир ҫынсене пулӑшатпӑр вӗт. Ҫамрӑк юрӑҫа ӑнӑҫу сунса республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Чӑваш Енре сывлӑх енчен хавшак ачасене хӑтлӑ майсем тума тӑрӑшнине пӗлтерчӗ вӑл. Акӑ, уяв иртекен ача-пӑча клиника больницинче те халӗ тӗплӗ юсав ирттереҫҫӗ. Сыватмӑша Раҫҫей Президенчӗн резерв фондӗнчен 26 миллион ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Хӑтлӑ условисем туса ҫитерме Михаил Игнатьев республика енчен те пулӑшу пама шантарчӗ. Республика ертӳҫи ача-пӑча онкологийӗпе гематологи уйрӑмӗнче ачалӑх ҫыхӑну центрӗн ӗҫӗпе те паллашрӗ. Раҫҫейри Николай Блохин ячӗллӗ онкологи центрӗн тухтӑрӗсемпе ҫыхӑнса ӗҫлени сиплев ӑнӑҫлӑхне ӳстернине палӑртрӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Дмитрий Ковалев, Арена Гавилян. Юратупа шӳтлемеҫҫӗ. Альфред де Мюссе француз ҫыравҫи хӑйӗн пӗрремӗш пьесинчен пӗрне ҫапла ят панӑ. Вырӑс драма театрӗн 95-мӗш театр сезонӗ шӑпах ҫак спектакльпе уҫӑлӗ. Ӑна хатӗрленӗ самантсене манӑн ӗҫтеш Олеся Русакова сӑнарӗ. Камила, здравствуй. Здравствуй! Юрату вӑл – Турӑ панӑ хӑват. Вӑл тӗнчене илемлӗрех тӑвать, ҫавӑн пекех йывӑрлӑхсене ҫӗнтерме вӑй-хӑват парса тӑрать. Анчах юратма пурте пултараймаҫҫӗ иккен. Синкерлӗ те кулӑшла та ӗҫсене сӑнлакан «Юратупа шӳтлемеҫҫӗ» хайлав ҫак сӑваплӑ та чи ҫутӑ туйӑма хаклама пӗлменнине уҫҫӑн кӑтартса парать. Пердикан ятлӑ ҫамрӑк барон пӗчӗк чухнех икӗ сыпӑкри йӑмӑкне Камилӑна куҫ хывнӑ. Вӑхӑт иртнӗҫемӗн юрату туйӑмӗ вӑйланса пырать. Анчах телей кайӑкне упраса ҫитереймеҫҫӗ вӗсем. Ҫамрӑксем пӗр-пӗрне питӗ юратаҫҫӗ, анчах та хӑйсен характерне пула пӗрле пыма пултараймаҫҫӗ вӗсем. Пьесӑри ӗҫсем Францире пулса иртеҫҫӗ. Артистсем куракана култарнӑ вӑхӑтрах тарӑн шухӑша яма та пултараҫҫӗ. Спектакль режиссерӗ пьеса текстне улӑштарас темен. Кӗпе-тумтире, декорацисене тата музыкӑна вара ҫӗнӗ варкӑш кӗртме шутланӑ. Спектакльти сӑнарсене артистсем ӑста калӑплаҫҫӗ. Тӗп рольсене кунта Оксана Ананьева, Андрей Аверин ҫамрӑк актерсем, Саша Смышляев, Владимир Глушков, Сергей Куклин выляҫҫӗ. Юрату кашнинех ҫунатлантарать. Ҫавӑнпа та спектакль аслӑ ӑру ҫыннисене ҫеҫ мар, ҫамрӑксене те килӗшӗ. Спектакль режиссерӗ Сергей Юнганс вырӑс драма театрӗнче халиччен ултӑ спектакль лартнӑ. Ҫакӑн пек 19-мӗш ӗмӗрхи произведенипе вӑл пӗрремӗш хут ӗҫлет. Унӑн премьерипе ыран 18 сехет те 30 минутра паллашма пултаратӑр. Олеся Русакова, Игорь Зверев, Республика. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта ыран тӗл пулӑпӑр.